Pennod 25. Mae'r ferch yn ei arddegau'n fy ngwahodd I a bibi I eistedd ar ei blanced. Rydyn ni'n dod o hyd I le'n hawdd wrth i'r holl bobl o'n cwmpas symud yn ôl. Dwi ddim yn siŵr a yw hyn oherwydd ei bod nhw'n teimlo trieni drosom, neu achos nad ydyn nhw eisiau eistedd yn rhy agos at berson a choesau noeth a gwefusau gwyrdd. Mae gwraig ar ein pwys yn cynnig eithin hi o gawl I mi. Dwi bron yn mynd ag ei bibi, ond wedyn dwi'n gweld bod 3 phlentyn bach gan y wraig. Dydyn nhw ddim yn edrych yn llwglyd iawn nawr, ond does neb yn gwybod pryd bydd ragor y gawl. Dwi'n oedi. Yna, dwi'n gwenu yn ddiolchgar ar y wraig ac yn ysgwyd fy mhen. Drwy lwc, dyw bibi ddim yn ei gweld hi. Mae'n edrych draw at y crochan cawl gan ddeheu a chysau ar yr un pryd. Mae'r ferch yn ei arddegau'n cyffwrdd yn ysgafn y braich bibi. Mae eisiau rhywun dysgu'r gwers i'r caca camel na, fan draw fyna, medda'r ferch, gan edrych yn gas ar y morwr creulon, a dechrau drwy roi gwybod iddo bod melyn yn lliw hynod o anffasiynol. Dwi'n gwenu, gweithio'r pen tost a'r llosg hael. Rashida ydw I, medd y ferch. Rydyn ninnau'n dweud ein henwe ni wrthi. Mae bibi yn edrych arni wedi drysu. Enw Bachgen yw Rashida, medd hi. Mae Rashida yn tynhau cyreiriau sgidiau trwm. Fe fiodd fy mrawd farw pan oedd e'n faban, medd hi. Felly, pan gyrraeddes I, fe ges I ei enw fe. Am rieni ofnadw, medd llais. Rhaid dy fod ti'n ei cysau nhw. Omar sydd yno. Y bachgen sy'n meddwl ei fod e'n berchen ar hanner fy mhel-droed. Mae newydd ddychwelyd ato ni ar ôl bod yn pwyso dros ymyl y cwch. Rwy'n teimlo ergyd o dristwch yn fy mrest, wrth iddo sôn am rieni. Mae Rashida yn edrych I fyny arno. Mae gwefusau gwyrdd yn crynu. Dwi ddim yn ei cysau nhw, medd hi. Dwi'n ei caru nhw'n fawr iawn. Fy gynilon nhw am flynyddoedd I gael arian ar gyfer y daith yma. A phan welon nhw mae dim ond un tocyn roedden nhw gallu ei fforddio, fi gafodd y tocyn. Mae hi'n cael llygad unwaith neu ddwy, a dwi ddim yn meddwl mae'r colir sy'n gyfrifol, achos dwi'n gorfod cael fy llygad fy hunan, a dwi ddim yn gwisgo colir. Nawr, gadl iddi ni, medd Rashida wrth Omar. Syfrydef, mae gyda ni, mae arna I ofn. Mae Omar yn ei wasgu ei hunan ar gornel o'r flanced ac yn dechrau ffidlan a darn o fflwcs. Dwi'n gobeithio ei fod yn bwriadu casglu llon dwrn ohono i'w stwffio yn ei geg. Oes unrhyw beth i'w fwyta gyda chi? Medd Rashida. Nac oes, meddaf. Sori, mae'r cyfan gyda fy rieni. Dwi'n edrych yn ddiflas ar y gorwel am y milionfed tro. Does dim sôn am y cwch arall o hyd. Mae'r cyfan gyda fy rieni innau hefyd, medd Omar. Mae Rashida yn agor sip cas dillad mawr pinc. Mae tynnu potl ddŵr allan a thyn o sardines. Mae'n agor y tin ac yn rhoi sardin yr un I mi, ac yn rhoi sardin yr un I mi a bibi ac Omar. Diolch, meddaf. Dwi'n llwgu. Dwi'n llwcio fy sardin. Mae Rashida yn cymryd llwnc o ddŵr ac yn rhoi'r botel I mi. Dwi eisiau dweud wrthi nad ydw I erioed wedi cwrdd a neb tebyg iddi hi o'r blaen. Ac nid dim ond achos bod yr holl ferched sydd yn ei arddegau neu'n pentref ni yn gorfod aros yn y tŷ. Ond dwi'n dweud dim rhag ofn codi yn barus arni. Hefyd, dwi'n gallu gweld bod bibi mewn trafferthion. Mae eisiau bwyd arni, ond mae hi'n cysau sardines. Llyncyfen gyfan mewn cegaid o ddŵr, medd Rashida. Fyddi ddim yn cael cymaint o'r blas. Mae bibi yn ddilyn ei chyngor. Diolch, medd bibi.
Dwi'n falch ein bod ni wedi cwrdd y ti. A finnau hefyd, medd Rashida. Rwy ti'n ferch fach neis. Mae fy chwaer un neis hefyd, medd Omar, a mae'n gallu chwarae fflwt a'i thrwyn. Rydyn ni gyd yn ei anwybyddu. Pan fyddwn ni'n cyrraedd Australia, meddaf wrth Rashida, fe fydd y rieni'n dy dalu di nôl am y bwyd, ond am y tro, fe hoffwn ni roi rhywbeth i ti. Dwi'n codi'r bêl-droed. Hei, fi pi'r hanner honno, medd Omar. Dwi'n dangos i Rashida sut dwi'n gallu cadw'r bêl i fawnsio ben glin ar fy eistedd. Hoff ti ddysgu sut mae'n gwneud, gofynodd iddi. Mae'n gwenu ac yn nodio i phen. Hoffwn, medd hi. Does dim byd yn well na dysgu sgiliau newydd i ladd amser ar fordaeth hir y diflas. Bydd hi ddim yn diflas, os bydd siarcod yn ymosod arno ni, medd Omar yn ddiflas, neu morfilod, neu os bydd storm enfawr yn codi a thonnau anferthol yn taro ar y dec, neu os bydd tyffwn, Omar, medd Bibi, cad y hen geg. Does neb yn dweud dim am rai eiliadau wrth feddwl am yr hyn mae Omar newydd ei ddweud. Yna, mae Rashida yn eistedd nôl ac yn plygu ei phen ei gliniau. Dere te, medd hi, dangos i fi sut i'w wneud e. Dwi'n gwneud hynny yn ddiolchgar. Mae Bibi yn fy helpu. Nid sgil yn unig yw bawnsio pel rhwng dy bennau gliniau, mae'n ffordd arbennig o dda o anghofio am dy bryderon. Am ychydig. Ar ôl tipyn, mae Rashida yn tynnu ei llyged oddi ar y bel ac yn syllu arna i a Bibi. Rydych chi'ch dau wedi llosgu, medd hi. Dewch, rwch ychydig o hwn ar eich croen. Mae'n agor sip ei chas dillad ac yn rhoi potel o eli hael i ni. Dwi nau wedi llosgu hefyd, medd Omar. Sori, medd Rashida, sylwais i ddim o dan yr holl faw. Dim ond hanner gwrando arnyn nhw, dwi, achos dwi'n edrych i mewn i gas dillad Rashida. Dwi'n gwybod na ddylwn ni, ond allai ddim peidio. Efallai byddwn ni'n dibynnu ar y ffaith bod ganddi ragor o sardines mwyn cadw'n fyw. Does dim ragor o diniau i'w gweld. Y cyfan dwi'n gallu ei weld yng nghanol y dillad yw bag plastig mawr sy'n llawn o rhywbeth. Rhywbeth dwi'n sylweddoli'n gyffroeth sy'n fwy gwerthfawr i ni nag aer neu docynnau tymor i weld Manchester United. Blawd.